Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, na·songna anga bilsisa skang re·anggipa bilsion aganatachimba Indiani rupee 90 rupees per dollar dakerang down ong·ani chance gnang ripengrang ine. Beben, da·ode 1 dollar equals to 90 rupees ong·aha. USA-ni dollar 1-an India tangka 90 dakerang ong·aha ripengrang. Chanchiate nibo ripengrang. Re·anggipa bilside Indian rupeeara ba Indian tangkara 83, 84, 85 dakerangsanchim. Ia bilsi indiba 86, 87, 88 dakerang an·ching adita jarangde nikna man·aha. Da·oni ja·mano rang·gitik 90-ona kingking deficit ong·angaha ba down ong·angaha. Da·o Indian tangka suddenly 90-rangona down ong·angon maini a·selo indakpile rang·gitik rangsano indake down ong·angaha inena ong·ode ian Trump-ni 50% tariff tax-ko ra·gadatani a·selo ripengrang. Trump-ni 50% tariff tax ian a·gilsakni darang countryrangni kosakoba indita percent tariff tax-ko Trump ra·gadatako na·song nikjawa. Da·o indita bang·e tariff tax-rangko ra·gadatani a·selo Indiani USA-na export ka·anioba downfall ong·na a·bachengaha. Report-ko man·ani gitade US India trade ka·grikanio 28.5%-rangna gita dake Indiani export to the US, mane USA-na export ka·ataniara komijolaha. After Trump's tariff, mane Trump-ni tariff ra·gadatani ja·mano US India trade ka·grikanio 28.5-rang down ong·jolangaha. Jeni a·selo direct Indian economy-ko hit ka·ata gita dake dakaha ripengrang. Aro uni a·selon rupees 90-rangona down ong·angaha. Aro mingsa anga na·songna add ka·e aganatna sikenga ripengrang. Anga GDP-ni report-rangkoba na·songna aganatrongachim. First-gipa report-kode na·songna anga aganataha. Da·o second-gipa phase ba second quarter-ni reports-ba ba result-ba sokbahachim. Da·ode ia report-ko nikani gitade India baita percent-rang growth ong·enga ma·sia. 8.2%-rang an·chingni Indian GDP second quarter-oba growth ong·aniko nikangna man·aha ripengrang. Anga video-de tariatna sikachim na·songna indiba jakchakja gita dake anga somoirang man·jaha, uni a·selo anga GDP-ni gimino ia second quarter-ni bidingode anga na·songna tariatna man·jaha. But na·songna anga aganatna ripengrang, India 8.2%-rangona kingking Indiani GDP growth ong·genchimomangba Trump-ni 50% tariff baita effect ong·ataha Indian economy-ko na·song chanchiataibo da·o ia 1 dollar equals to 90 rupees ong·aniko nikaton. Tangka indake depreciate ong·anira ba down ong·aniara exporter-rangko wate nang·na angna ramram middle class public manderangnade namen neng·nikani sal sokbaengaha ine ma·sichakataibo ripengrang. Mainanoba nang·o ango ba nang·ni angni jako donggipa tangkani value-an komiangengaha inode mai lab mo ripengrang. Manede nang·o je tangkarangkon na·a saving ka·e donenga, je tangkarangan nang·o donga. Da·ode ua tangkarang donggenchimoba ua tangkani value-an komiahani a·selo jegita nang·o tangka dongachim koros ka·anio aro double nangdapgnok. Value dongjani a·selo tangka bang·e nangdapgnok. Uan baksana history-oba indaken ong·rongenga. Jen somoioba tangka indaken depreciate ong·gen, down ong·gen, unon automatically oil-rangni damba barirororona gita dake a·bachengaia. Iade skang skangnian indaken ong·rongenga. Da·o na·song chanchiate niaibo. Oil-ni dam bariaha ong·ode transportation ka·anioba korosrang bate nanggnok. Aro indake transportation-rang ka·anio koros bate nangdapahode indaken ka·sine ka·sine pura country inflation-ona sokangna gita dake a·bachengainok. Da·o na·song chanchiate niaibo ripengrang. A·songo inflation-ni a·selo bosturangni damrangba bariroroenga ong·ode, uni ja·mano jegita nang·o tangka donga, je tangkakon na·a kamaengachim. Da·ode ua tangkani value-ba komiroroenga ong·ode, tangka na·a mai dake saving ka·gen? Indian tangkani depreciate ong·aniko niata ong·ode, down ong·anganiko niata ong·ode ripengrang, re·anggipa bilsi 30, bilsi 20-rangonin Indian rupees-ni value bariako an·ching nikjawa. Bilsina, bilsiantian 3.5-oni 5%-rang dakerang depreciate ong·baroroenga skang skangoni. Da·o 3.5-oni 5% depreciate ong·aioba namaiachim, indiba ia chamode baita percent-rangona depreciate ong·jolangaiaha ma·sia. Rang·gitik changsanon 10%-rangona kingking depreciate ong·jolangaha. Re·anggipa September jao Indian rupees 87%-rangona down ong·anga somoiode Indian government public-rangko mai dake boda tariachim ma·sia. An·chingni Indian Finance Minister Nirmala Sitharaman-ba press conference-rango mai dakerang agana daka. Ian Indian rupee-ni value komienga ong·ja ripengrang. Dollar manchasa strong ong·enga. Dollar manchasa bilakbatenga. Uni a·selosa Indian rupees-ko value komia gita dake nikenga inerang justification on·a daka, inerang explain ka·e on·a daka. But da·ode, maina indake explain ka·e on·na man·jaengaha? Maina indake justification on·na man·jaengaha? Aro indake justification, indake explain ka·e on·bebena nangoba manderang beben ra·jawaha. Mainanoba darang sakantian nikengaha, rupees manchaan depreciate ong·enga. Rupees manchani value manchaan komienga. Na·song niataibo. Euro-koba niatbo tosusai, yuan, Chinese yuan-koba nibo, aro uchi dollar-koba nibo, una agre a·gilsakni gipin major currency dakgiparangko na·song Indian rupee ming compare ka·e niatbo, ba toe niatbo. An·chingni Indian rupees ia tangkarangna bate depreciate ong·batbebea ripengrang. Aro angni ma·siatani gitade ripengrang, India US ming trade deal-koba dakna man·jawahakon ineming angade aganatna siken. Trade deal-ko successfully ka·na man·a ong·ode ian namen namgen, an·chingni Indians gimikna namgen, but angade man·jawaha gitan nikatenga. Mainanoba, Putin December-ni 4, 5 tariko salgnina India-ona re·bagen, India-ona re·baon Putin ming India ba Prime Minister Narendra Modi defense deal-rangkoba sign ka·grikna miksongenga. Da·o ia side ge·sao Putin ming jekon USA name nikjaenga. Ukraine ming dakgrikani a·selo Ukraine-o bang·a manderangko so·ote galani a·selo. Da·o ua indake dakgipa country-ni leader-ko nang·ni country-o nokchaka ong·ode, aro ua country mingna defense pact-rang, defense deal mamingrang sign ka·grika ong·ode, USA-ko clearly nikataenga trade deal ka·grikanio aroba delay ong·atelgen ineming. Aro indaken India perform ka·e donga ong·ode, 90, da·ode an·ching 90 ong·aniko nikenga. But iade starting-san. 95-rangonaba sokangani chance gnang. Now, let's see, ripengrang, mikkangchi aro mai development-ko an·ching nikangna man·a. Aro maiba major development-rang ong·genchimode, anga na·songna updated video tarieming ma·siataigen. Dakeming da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.